Namkele kwindaba zethu ngokuhlanje andaba indodwa ndihamba nophumza sikhumba nositolikela ngolwimi lwezandla bhotani mawethu kanti kwezinqanqaza phambili ngokuhlanje. She's solicited a bribe of approximately 600,000 for herself, Mr. Richard Janji, who is the chairperson of the inquiry, and Ms. Penny Majodina. Ukhakha amabholo namhlanje umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo advocate busisiwe uMkhwebane. Well, at the moment, what I can tell you is that there is a charge of violation of the body. So we will reveal everything on the appearance of the accused when he's making an application to be released on bail. Uvele enkundleni utyholwa wesithoba uZanda Moyo kwityala lokuqhwesha kukaBesta entolongweni. Incredible. Umqeqeshi weqela lesizwe lebhola yomnyazi uthi baqule baligangatha njengoko selisondela indebe yehlabathi neza kusingathwa kweli. Umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo advocate busisiwe uMkhwebane uthe thaca ubungqina obushicilelweyo nalapho ngasekhoyo unkosikazi Tina Jumat Peterson evakale thetha nomyeni womkhuseli woluntu lowo kwincoko emayelana nenzame zokufuna ukuba umkhuseli woluntu afumbathise usihlalo wekomiti ephicotha ukungalungeli kwakhe ofisi umnumzana Richard Janji kunye nonkosikazi Penny Majodina ongumbhexeshi we-ANC epalamente ngethuba lokuqhaqha lamabholo kwaMkhwebane ulibalule negama likamongameli Cyril Ramaphosa. So the closing argument, they must have written closing arguments and reduce the days. But who's going to pay for that? No, that's why we're saying to you guys, go on another attack. Leyo incoko phakathi komyeni womkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo ubusisiwe uMkhwebane nongasekhoyo unkosikazi Tina Jumat Peterson. OkaMkhwebane utyhola ngelithi yaphinde yahlala intlanganiso nalapho umfi uJumat Peterson wayifuna ukufunjathiswa ze abelane ngaloo mali nonkosikazi Penny Majodina ongumbhexeshi we-ANC nomnumzana Dyanki ongusihlalo wale komiti ephanda ukuba ukulungele kusini na ukubuyela njengomkhuseli woluntu. Injongo zokufuna ukufunjathiswa kukuba bayibhangise le komiti ze abuyele enkomeni engenachaphaza okaMkhwebane. Mrs. Jumat Peterson invited my husband to 2 separate physical meetings, both held at the Ocean Basket restaurant at OR Tambo International Airport. At this meeting, she solicited a bribe of approximately 600,000 for herself, Mr. Richard Janji, who is the chairperson of the inquiry, and Ms. Penny Majodina, who is the chief whip of the ruling ANC. uMkhwebane uthe naye umongameli Cyril Ramaphosa makabekwe uxanduva ngokulawula ngegqudu. The president to be called to account for abuse of power in implementing a clearly illegal suspension. Ulebele ngelihlabikhwelo kubemibeli ukuba beme kunye naye kulungise lilizwe khona ukuze lilungele isizukulwana esizayo. I call upon all freedom-loving South Africans to rise in one voice and join me in demanding that 1. Mr. Janji be removed from chairing the Section 194 committee, pending the outcomes of the criminal and the parliamentary investigations, that the Section 194 committee be terminated with immediate effect. Phambi kokuqhaqha amabholo kaMkhwebane uxolisile kusapho lukamfi uJumat Peterson ngokuthetha ngaye noxa elele kobandayo. OkaMkhwebane sele enikezele ngezi zityholo kwi-arhente zomthetho. Uvele enkundleni kamantye eBloemfontein eFreystata umrhanelwa wesithoba kwityala lokuqhwesha kukaThabo Besta entolongweni uZanda Moyo ubanjwe ngecawe eRhawutini yayijongene namatyala amane. Uvele enkundleni kamantye eBloemfontein eFreystata umrhanelwa wesithoba kwityala lomdlwenguli nombulali uThabo Besta uZanda Moyo onama-31 inzalelwane yaseZimbabwe ubanjwe eRhawutini ngecawa.
Well, at the moment, what I can tell you is that there is a charge of violation of the body. So we will reveal everything on the appearance of the accused when he's making an application to be released on bail. OkaMoyo ujongene nezithyolo ezine ukunceda ibanjwa ukuba liqhweshe entolongweni, ukulifihla kwakhe ubuqhophololo nokuphatha gadalala umzimba. Ukanti uzakuvela kwakhona enkundleni ngomhla wesibini kule imiyo ndawonye nabanye abarhanelwa abasibhozo kweli tyala, nalapho ezakufaka isicelo sebheyili yaye uzakugcinwa esiseleni. The case is hereby remanded until the 20th day of June 2023. Same court number 20A. You will remain in custody until then. Kusenjalo alitshoni lingenandaba kumba uchaphazela uBester njengoko amagqwetha akhe ejongene namatyala olwaphulomthetho. Umnumzana Tshireletso Ndowu ujongene netyala lokuhlasela nokudlwengula yaye ungaphandle ngebheyili yewaka. Ukanti igqwetha limele ukaNdowu kweli tyala ligqwetha asebenza nalo Advocate Jeremiah Pila naye ojongene namatyala olwaphulomthetho. Isebe lezempilo lisithethelele isigqibo sokupasiswa komthetho iNational Health Insurance iNHI ukutsho. iNHI yindlela yeli loMzantsi Afrika yokunikezela ngezempilo ezikwiqondo eliphezulu kumntu wonke. Ukanti iDA neEFF zisikhabile esi sigqibo sokupasiswa kwalo mthetho sihlomelo ngethuba lengxoxo-mpikiswano ngalo mthetho epalamente ngalemva kwemini. iNHI yindlela yeli loMzantsi Afrika yokunikezela ngezempilo ezikwiqondo eliphezulu kumntu wonke. Kumaxa amaninzi abantu abakwazi ukufikelela kunyango olusemgangathweni ngenxa yokuswela iinkozo. Isebe lezempilo liyasithethelela ke isigqibo sokupasiswa kwalo mthetho hlomelo we-NHI ngelithi wonke ubani kweli uzawukwazi ukufikelela kwezempilo. So we believe that the passing of this bill today, as it is still going to go through the Council of Provinces, start to lay the foundation through which if finally it can be signed into law, it will create that framework and foundation for us to be able to reform the systems. Ukanti amaqela aphikisayo iDA neEFF akhabile ukupasiswa kwalo mthetho hlomelo we-NHI ngelithi akuzukunceda ngeenkonzo zezempilo, kwako lilinge nje lokusetyenziswa gwenxa kwemali zabarhafi. Corruption must be rooted out, and provinces need to have greater accountability with health outcomes of work. As Chairperson, the National Health Insurance will be counted as one of the biggest scams of the African National Congress of our time. Konke ke oku kuvele kwingxoxo-mpikiswano ibibanjelwe kwindlu yebhunga kazwelonke yamaphondo ngalemva kwemini. Ogxothwe i-ANC umnumzana uMagashule uthi uza kulidandalazisa kwiveki ezayo inyathelo lakhe elilandelayo. NokaMagashule utsho egxeka abo bathi kuphelile ngaye kwezopolitiko. Umnumzana Magashule ugxothwa emva kokwala ukungxengxeza ngesigqibo sakhe sango-2021 sokunqumamisa umongameli Cyril Ramaphosa. Ibhunga le-ANC elijongene noluleko lithe okaMagashule wophula umgaqo-nkqubo we-ANC. Esithi uzawudandalazisa inyathelo elilandelayo kwiveki ezayo. Umnumzana Magashule ugxeke abo bathi aphelile amahlathi kuye. I will talk next week. I hear analysts saying this is the end of his political career. There is no such a thing. Ugqirha Ntsikelelo Breakfast esihla mahlongwane phezulu inyathelo likamnumzana Magashule lokwala ukucela uxolo uthe mhlawumbi uzidubule enyaweni ngokwenza njalo. The first step was going to present his side of the story. The mere fact that he did not do that, it has a subtext, right, because he was conveying a message by doing that. So I don't think that he's going to do that. I think he's going to jump ship and join forces with Kale and the House. Nangona ingavumanga ukuphefumla ngenyathelo le-ANC, kananjalo walile ukwayanyaniswa nophando oluqhubayo eFreystata setha nje lokohliswa ngomlenze inkxaso-mali yezemfundo eyarhwaphilizwa ngethuba yena eyinkulu baphathiswa kweli phondo. Masive izimvo zenu ngenyathelo lanamhlanje lomkhuseli woluntu. Uyayibona ke laa nto yothanda imali ke ngoba sengxakini ngenxa yothanda imali. Kodwa intoni madoda iinkokheli zethu manje zihlaza ngolu hlobo. Yabona ngoku uMkhwebane babambile.
abantu abakurhulumente kodwa aboneli. Yintoni le nto soloko kusisa kuvakala indaba ezingentlanga ngabo bafuna ufunjathiswa ngoku. Ubungqina bukaMkhwebane buzobethwa ngoyaba ngoba kwa aba beberhanelwa ngaba baphike bomanko. Hayi, usetyenziswe kakubi lo mama lona. Inoba unyaka nje wokuqala eso-ofisini wathi lo ulandelayo laqala izinto kwaqala izinto ngegama lakhe khange kuphinde kube kuhle. Akangale efaka abanye abantu ukuthi bagcine bechaphazeleka, yena alinde lo 4 months wakhe bese eyohlala ekhaya vele isikhathi sakhe sesiphelile manje. UFacebook nikwanto omkhanya uthi ubungqina bukaMkhwebane buyevakala bona kodwa buzonyathelwa ngeenyawo abuzuza nanto tuna njengoko bebesele bephike boma abo batyholwayo. Indaba nkulu. Andile Mrhwetyana uthi msasazi xa ubungqina bukamama uMkhwebane bubambeka makafake isimangalo epolice station kuvula idokethi kwabo benze loo nto. Samkelo Semlatakisa uthi mababukhuphe ubungqina abuse kumaqonga afanelekileyo orhwaphilizo maluphele. Usiphola Sipho Macama uthi cha msakazi lawo malunga awashenxe ezikhundleni uma ubufakazi bukhona. Utshese Foslorus. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Ilungu lekomiti kasodolophu kwisixeko saseRhawutini umnumzana Dada Morero uthe thaca uhlahlo lwabiwo-mali lonyaka ka-2023 no-2024 namhlanje, kanti kulindeleke ukuba amaqela ezopolitiko abambe ingxoxo-mpikiswano nalapho kuzawucaca ukuba liyapasiswa kusini na olu hlahlo lwabiwo-mali. Emva kokuhlaselwa yingulo ngethuba lengxoxo-mpikiswano yobume besixeko, usodolophu wesixeko saseRhawutini umnumzana UGwamanda ubuye enelunda ngesikhundla sakhe yaye ekugxininisa ukuba esi sixeko asambathwanga zingxaki njengoko kusitshiwo. I would like to assure the residents that government in its current form is stable and that there is no leadership crisis in the city of Johannesburg. Ukwathe akukho nto imenza ikhoboka lezonxibelelwano okanye amajelo eendaba malunga nokuphendula kwizinto ezithethwayo ngaye zamashishini orhwebelwano angekho mthethweni awayewenza ngaphambili. Nowhere does it stipulate that the executive mayor is obligated to subjecting him or herself to social media and media houses for interrogation. Ukanti umnumzana Dada Morero ojongene nezezimali kwezi sixeko uthe thaca uhlahlo lwabiwo-mali lalonyaka uvule intetho yakhe ecacisa ngemeko engentlanga yezezimali kwezi sixeko. Who is familiar with the phrase, I blew it? Just for a moment, please close your eyes and imagine being left with 5 billion. One day you wake up and you realize you are broke and there are agent bills to be paid. What do you do? Ngomso kulindeleke ukuba kuthiwe thaca iziphumo zengxoxo-mpikiswano malunga nolu hlahlo lwabiwo-mali lwesabelo semali eyi-80 billion yeerandi eziza kudandalazisa okokuba luyapasiswa kusini na. Ukuba ngaba lupasiswa, esi sixeko siza kufakwa phantsi kolawulo lorhulumente wephondo. Kule nyanga yolutsha isebe lezothutho libambisene ne-arhente yophuhliso lolutsha iNYDA eMpuma Koloni zibambisene ukuntluvisa ulutsha ngamathuba afumaneka kweli sebe. Le ndibano ibibanjelwe eGqeberha eMpuma Koloni. Nangona iphondo leMpuma Koloni libonisa ukwehla kwentswela-ngqesho ngo-40% kwinyanga ezintathu zokuqala zika-2023, abantu abatsha kweli phondo abakaphangeli. I-arhente yesizwe yophuhliso lolutsha lithi abantu abatsha kufuneka basebenzise le arhente njengoko yona njongo iphambili ikukubaxhobisa uphuhliso lwabo. Our approach is that we must take the NYDA to young people across the province, in deep rural areas, in townships. We're trying to change the narrative that NYDA is serving a particular section of young people in our country. Umphathiswa wezothutho uXolile Nqatha uyibethelele imfuneko yokuba urhulumente abeke phambili ukudalwa kwemisebenzi lolutsha kweli phondo. In order to salute the youth of 1976 and pay tribute to their contribution and to their sacrifices,
we're committing our government to ensure that we create opportunities for young people in the maritime, in the rail, in the freight, in all the areas of transport. Ulutsha lubongoza urhulumente ukuba athathe ezi nkqubo azise kulutsha lasezilalini nolwasezilokishini ukuze kuvala umsantsa okufikelelwa kolwazi. Iindaba zethu kuChannel 163, ndingusipho sethu boyi eGqeberha. Sisithuba senyanga enesiqingatha phambi kokuqala kwesikayika somnyadala wemidlalo yetumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi kweli. Umqeqeshi weliqela leProteas uNoma Plama kwakunye neqela lakhe batshaza intambo bengxamele uqala kwale tumente. Iqela lebhola yomnyazi leli likuPool C nalapho lithelekiswe khona namazwe afana neWales, iSri Lanka neJamaica. Umqeqeshi weliqela lasekhaya uNoma Plama uthi uxhobe waligangatha ukulungiselela le ndebe yehlabathi kwaye unamava ukudlala kuyo yena kuqala nanjengoko wayiphumelela neqela lase-Australia izihlandlo ezimbini ngo-2007 nango-2011. We go out and we put our best foot forward, and we certainly want to stand up for the country, and we will give them every bit of knowledge that I have, and I have a lot. iProteas ziza kubamba inkampu yazo yokugqibela ukuqala ngomhla we-14 kwinyanga ezayo ze zidlale umdlalo wazo wokuqala neWales ngomhla wama-28 kule nyanga ezayo. Your competition has really just started, and that makes it difficult as far as having hands-on with the players. So it was no use us coming in until July because the girls are all committed to their clubs at the moment. Le ndebe yehlabathi yomnyazi ka-2023 iza kubanjelwa kweli eKapa ukusuka nge-28 kaJulayi ukuya nge-6 kaAugust kwaye amaqobokazana kowethu athi le ndebe iwalingene kwaye ayilungele. Thabile Makaphela selengxankile nemozulu. Nkosi kakhulu kuwe mamqwathi edeskeni yendaba. Ndakubulisa mzonsundu ekhaya, ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yam yemozulu. Igama lam ke ndinguthabile uMamvelasi uqunde nengoza, ndingowakwaMakhaphela bethuna nantsi ke imozulu. Sivula kodwa phaya ephondweni eMpuma Koloni eMonti eMdantsane amalinde ziphunzana ngo-22 degrees wekhatshwa zezontshuzane zemvula kanti loo meko kuyafana naphaya eGqeberha neziphaluka ngamathonsi nangangephezu zomvula ngo-17 degrees. Kanti imeko phaya eFree State eBloemfontein limathumba ndakampela izulu ilishumi nje elinesine lamaqondo okutshisa kanti kube bufana ke mzonsundu naphaya eSasolburg kwakhona kwaphaya eFree State ngo-17 degrees. Hamba nami sijonge phaya eRhawutini eJohannesburg eSoweto naseSandton ngo-16 degrees ozwele nje kamandi phantse yonke laa mini ngomso kanti kube bufana ke naphaya koVereniging ngaye futhi u-17 degrees. Kanti yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 20 ekhatshwa sisithathu lezulu nje elimathumba ndaka kakhulu phaa ngomso kanti nasemGungundlovu ke mzonsundu kusibekele kakhulu ngaye la 24 degrees emini ngomso. Kodwa ke phaya eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi 28 kuconge nje kamnandi phaya ekuseni ngomso nangorhatya kusenjalo ePolokwane ngo-21 degrees naye usazolile. Mbukelo wam apho ekhaya nanti imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi 27 kuconge nje kamnandi phaya emini ngomso kanti loo meko iyafana ke naphaya eSekhunda ngo-17 degrees naye akakabi kwahlaba. Kanti yona imeko yenjenje phaya eNorthwest eMahikeng ngeshumi nje elikhatshwa sisithoba eliconga nje kamandi phantse nje yonke lapha kwemini yangomso kanti naphaya ke koRustenburg neziphaluka ku-21 degrees naye ke mbukelo wam mhle nje yonke laa mini yangomso. Kanti bona phaya eNorthern Cape eKimberley benjenje lishumi nje elikhatshwa sisibhozo eliconga kamandi phaya ekuseni ngomso ngorhatya phaya eUppington ku-19 degrees naye esazolile. Kanti yona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa neziphaluka lishumi nje elinesihlanu lezikhukhula kakhulu kezemvula kanti siyayivala siyiqukumbela imozulu ngeGeorge ngo-15 degrees weentshizane zemvula. Bethuna likuqhude mina betshane mamthembu ungonza ndikuthela kangaka xesha limyoli. Mamthembu masibambe ngazo zibini sibulele ngengxelo yemozulu osenzele yona. Kubamba mna ngazibini kuwe qwathikazi. Kamnandi mawethu.